Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: иахьа имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара изаамҭанытәиу аилатәара. Гәымсҭа иҭахаз аибашьцәа рбаҟақәа згәыласоу абахә аҿы ишьҭыхуп аԥсуа бираҟ. Аҳәынҭқарратә наплакы «Амшын Еиқәа фымцамч» ҳтәыла ауааԥсыра ирыднагалеит ҳаамҭа иақәшәо ахәахшәааратә система. Иахьа имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара изаамҭанытәиу аилатәара. Амшхәаԥштәаҿы иарбан азҵаарақәа 17. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы ирыхәаԥшит акадртә зҵаарақәа. Едуард Гамсаниа аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура аиҳабы ихаҭыԥуаҩс иҟаҵара иақәшаҳаҭхеит аминистрцәа реилазаара алахәылацәа. Иара убас еиҭашьақәырӷәӷәоуп иҳәынҭқарратәу абиуџьет ахь иаҵанамкуа аинвалидцәа рфонди амҩатәи атәанчаратәи фондқәеи рхантәаҩцәа. Уаанӡа еиԥш рҭыԥ аҿы иаанхоит Бадри Агрба, Заур Хәарцкиа, Руслан Аџьба. Аилатәараҿы иалацәажәеит, еиуеиԥшым анаплакқәа иршәу ауалафахәы иаартны иахьадмырбо азы, анаҩс ауаҩы тәанчара данцо, изахырыԥхьаӡаланы иҟоу атәанчахәы анырра шанаҭо азҵаара. Агәаанагарақәа еибырҳәеит ари аҭагылазаашьа аԥсахра алзыршо аԥҟарақәа еиҭарыхәаԥшра шаҭаху. Аиҳабыра ақәшаҳаҭхеит Аҟәа ахадара Русҭам Аршба асасааирҭа ргыларазы адгьыл изалырхырц. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба иазгәеиҭеит, ибзиоу ԥышәаны ишыҟалаз абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа рыӡбараан, ақәҵара рыдыркылаанӡа адгьыл ззоурыжьраны иҟоу аиҳабыра реилазаарахь даԥхьаны иазҵаара, иарбан обиекту зыргылара игәы иҭоу, уи азы финанстә лшарақәас имоу, насгьы афинанстә лагала изҭо дарбану аилкааразы. Аҳәынҭқарра аҟынтәи есымза аԥаратә цхыраара ззыҟарҵо Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра актәи агәыԥ аинвалидцәа рсиа харҭәаауп даҽа аӡә ила. Инарҭбаау ацәажәара ахылҿиааит зус ӡбаны иҭакуи иаанкылои рчымазара иахҟьаны рхы рақәиҭтәразы амедицинатә гәаҭара рахыжьра шьақәзырӷәӷәо анормативтә актқәа рыхәаԥшраан. Избанзар, уи анагӡаразы ҳреспубликаҿы абаза ыҟаӡам. Абахҭа иҭаку иӷәӷәаны дычмазаҩызар, уи дхәышәтәуп, аха азеиԥш хәышәтәырҭаҿы дырзышьҭаҵаӡом. Атәылаҿы иҟаӡам иҷыдоу ахәышәтәырҭа. Ақәҵара рыдыркылеит, аха иазгәарҭеит амчра шаиуа хымз рнаҩс. Уи аамҭа иалагӡаны аҭагылазаашьа ҭырҵаароуп аспециалистцәа. Аилатәараҿы ишьақәырӷәӷәоуп аџьеи акультуреи рминистррақәа рколлегиақәа, амҩатә фонд аусбарҭеи реилазаара. Иара убас аилатәараҿы ишьақәырӷәӷәан Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра аструктуреи аусзуҩцәа рхыԥхьаӡареи. Амра Мҷыԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира 24 шықәса ахыҵра азгәаҭара аламҭалазы Аԥсны аҩныҵҟа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Убас Гәымсҭа ацҳа азааигәара арҭ аҭыԥқәа рҿы иҭахаз аибашьцәа рбаҟақәа згәыласоу абахә аҿы ишьҭыхуп абираҟ. Ари аус аԥшьызгаз Аҟәа ақалақь асахьаҭыхҩы хада Руслан Габлиа иажәақәа рыла, Аԥсны аҳҭнықалақь уахьаалало аҭыԥ аҿы ҳҳәынҭқарра абираҟ кнаҳазар ауп. Аха зегьы ирхадаратәу уи ахьгылоу аҭыԥ аҵакы ԥшьоуп. Араҟа еилашуан аибашьра мца. Руслан Габлиа игәаанагарала, ари аҭыԥ иҵегь ирԥшӡатәуп, иара ахаҿра аԥсахтәуп аҵакы зладуу ала. Ари ҳахьгылоу Гәымсҭа ацҳа аҿаԥхьа аибашьра ду ахы мҩаԥысуаз аҷкәынцәа ирацәаӡаны рхы зқәырҵаз ҳиааира ацҳа абрагьы заҟаҩы рхы ақәырҵаз Абырсҭәыла аибашьра аԥхьатәи амшқәа рзыҳәаны аӷа итыл ахь ицон. Уи аибашьра ашьҭахь, аиааира анаага ашьҭахь абри, абратәи аҭыԥ аҟны, иара аибашьцәа, урҭ рҭаацәа ринициативала иҟалаз памятникуп абра. Аха макьана аҵыхәанӡа ишахәҭоу еиԥш еиҿкааны, инагӡаны иҟаҵаӡам. Ишԥаҟаҵахо? Иҟаҵаӡам. Ишыҟаҵахогьы саргьы уажәы аахтны исызцәаҳәаӡом, аха сара агәра згоит абра иара ишақәнагоу, иара ишахәҭоу, аԥсуа ҳәынҭқарра иақәнаго, раԥхьа Аҟәа уахаалало иуԥыло, иҭахаз рыхьӡ зҳәо, иԥхоумшьо ишыҟало сара агәра згоит. Иаха ашамҭаз Краснодартәи атәылаҿацәа аихамҩа Видимовка аанҿасырҭаҿы апассаџьыртә дәыӷба Аҟәа — Москва амҩа иаԥырахеит акомбаин. Адәыӷба зынӡа иааигәан аҟнытә уи аанкылара залымшеит, уи акомбаин аихамҩа амҩа ианҳәаны ажра иҭанажьит. Апассаџьырцәа иара убас адәыӷбеи акомбаини рыԥсхы зкыз акагьы рмыхьит, амашәыр иахҟьаны ари аихамҩала ицоз адәыӷбақәа русура аанкылан, 2 сааҭк инарзынаԥшуа. Аԥсны аихамҩа аиҳабы Гурам Гәбаз адырра злаҟаиҵо ала, адәыӷба Аҟәа — Москва аграфик иагханы инеиуеит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ицәырҵыз апомидор аԥхасҭа азҭо ахәаҷ ахкы Аԥснынӡагьы иааӡеит. Сынтәатәи ашықәс азы уи уамак аԥхасҭа ҟанамҵазаргьы, ҵыԥх, иара убас ҵыԥхцәа аԥырхага ӷәӷәа рнаҭеит ауҭраҭых аалыҵқәа. Уи анаҩсгьы ҳтәылаҿы ицәырҵит арасеи ашыци зфо ахәыц. Аҵиаақәа рыхьчаразы акарантинтә усбарҭа аусзуҩцәа иааиԥмырҟьаӡакәа хлаԥшра арҭоит абри аганахьала аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Ажәабжь ацылҵоит Елана Лашәриаԥҳа. Аҵиаақәа рыхьчаразы акарантинтә усбарҭа аиҳабы Аркади Џьынџьиа иажәақәа рыла, аусурақәа мҩаԥысуеит иааиԥмырҟьаӡакәа, аҵыхәтәантәи ашықәс азы уи еиҳаракгьы хырхарҭакны ишоуп. Шықәсқәак раԥхьа Қырҭтәылантәи Аԥсныҟа ауҭраҭых иалаҵаны иааргеит апомидор аԥхасҭа азҭо ахәаҷа. Ари ахәыц аиҭаҳатә арчмазаҩуеит, анаҩс ашәҭ, аҵыхәтәан ауҭраҭых ахаҭа. Апомидор еиқәаҵәахоит, еизеиԥшны ибаауеит, ҳәара аҭахума ас еиԥш ауҭраҭых ауаҩы ифар шыҟамло, ифаӡаргьы игәабзиара иазеицәоуп. Аркади Џьынџьиа иажәақәа рыла, ас еиԥш ахәаҷ ҳтәылахь аҭагалара зыхҟьаз иреиуоуп аԥсуа-қырҭуатә ҳәааҿ акарантинтә инспекциа аусзуҩцәа ахьгыламыз. Аркади Џьынџьиа иара убасгьы иазгәеиҭоит ари ахәаҷ ахкы аҵыԥхи аҵыԥхцәеи аԥхасҭа ӷәӷәа шыҟанаҵаз, сынтәа акәзар уи ахыԥхьаӡара акырынтә ишеиҵоу. Акарантинтә усбарҭа аиҳабы иажәақәа рыла, Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳәаақәа рахь ааигәа иргьежьын ари аусбарҭа аусзуҩцәа, урҭ имҩаԥырго агәаҭарақәа ирылҵшәаны аҭагылазаашьа акырынтә еиӷьхеит. Ишиаҵәоу иалагоит, уи иара ахаҭа, апомидор ахаҭа акәым, абӷьқәагьы рыфара иалагоит, урҭ ирацәаны аҿиара рдуеит, 8, 10 рҟынӡа иҵәиуеит ирацәаны. Анхаҩцәа ауадаҩрақәа рызцәырызго аԥхасҭа ӷәӷәа ҟазҵо хәаҷуп арасатә хәаҷа ҳәа изышьҭоу. Уи Гал араион ақыҭақәа жәпакы рҟны аԥхасҭа ҟанаҵахьеит. Ахәаҷ аҵла агәыцә иагәылалан иафоит, ашьапы акәзар, аамҭа кьаҿк аҩныҵҟа ихҩаауеит. Иазгәаҭатәуп ари ахәаҷа аарԥшреи аныхреи ус ишымариам, избан акәзар, иара аҽаҵәахуеит. Аркади Џьынџьиа иазгәеиҭоит агәаҳәара змоу анхацәа акарантинтә усбарҭа иадҵааларц шрылшо, арзаҳал аанрыжьыр, урҭ араҟа ахәышәтәыгақәа рыҭахоит. Убригьы аграница аҟынтәи Қырҭтәылантәи абрахь ҳахь иаанагеит. Уигьы сынтәа арасақәа ахьеиҭаҳауа аҟны ҳусуцәа ирбеит, зныкымкәа, ҩынтәымкәа, ҳа ҳҟынтәигьы абрантәи аинспекторцәа идәықәаҳҵеит. Аха уиаҟара сынтәа ирацәамызт, аха убри сагәаанагара сымоуп, ҽааны, ааԥынраан абӷьы пытра ианалаго, убысҟан ицәырҵыр ауеит ирацәаны. Убри азын ҳара ҳазыхиазароуп убырҭ рыхәшәтәра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иааҟәымҵӡакәа зыӡбахә рҳәо, азқьышықәсқәа зхыҵуа ашыцбна қәықәа зхәо ашыц хәаҷа далацәажәо акарантинтә усбарҭа аиҳабы иазгәеиҭеит, аҭагылазаашьа маҷк еиӷьзаргьы агәҭынчымра ӷәӷәа шцәырнаго, избан акәзар, ари ашыц фымца Бзыԥтәи аҩхааҿ 54-тәи акилометр аҿы иаарԥшуп. Ахәаҷ ари аҩхаа иахьҭалаз ашәарҭара ду ацны ирыԥхьаӡоит аекологцәа. Урҭ ргәаанагарала, анеира ахьуадаҩу ашыцбнақәа рҟынӡа ахәаҷ анынаӡа, абнақәа ықәыххоит. Аҩхаа аҟны иацы ҳалгеит ихәышәтәны. Уахь уақәгәыӷратә иҟоуп, уи еиқәҳархоит ҳәа, уи Бзыԥтәи аҩхаа аганахь. Уиаҟара агәыӷра сымам абри Пицунда аганахь, избан акәзар, хәыҷык игәҩаншәа ҳалагеит ахәышәтәра. Убри аҟынтә усгьы ҳақәгәыӷуеит, абри, аурыс иҳәашьа, спящая почка ҳәа иҟоу убырҭ аԥханы ицәырҵны апытра иалагоит ҳәа. Аркади Џьынџьиа иажәақәа рыла, ари аус аҿы аҳәынҭқарра анапхгара ацхыраара ду ҟарҵоит, убри аан иара иазгәеиҭеит ихымԥадатәны ишиаԥхьаӡо алабораториа аргылара, уи иабзоураны араҟа аԥышәарақәа рымҩаԥгара алыршахоит. Елана Лашәриа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәшьҭарнахыс афымца ахәахшәаара алыршахоит ақалақь аҿы игылоу атерминалқәа рҿы. Аҳәынҭқарратә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч ауааԥсыра ирыднагалеит ҳаамҭа иақәшәо ахәахшәааратә система. Уи аусушьа ҭылҵаауан Альбина Жьиԥҳа. Ақалақь агәҭа анаара лассы-лассы иуԥылоит атерминалқәа, еиуеиԥшым алшарақәа узҭо. Иаҳҳәап, амобилтә еимадара ахархәаразы ателербага ахәахшәааразы уҳәа дара маншәалоуп. Зынӡа ааигәа арҭ атерминалқәа рҿы иалыршахеит афымца ахә ахшәаарагьы. Аҳәынҭқарратә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы Аслан Басариа иажәақәа рыла, асистема ҿыц иабзоураны ауааԥсыра ирымоуп алшара иахьыҟазаалак афымцамч ахә ахшәаара. Абарҭ атерминалқәа ҳхы иаҳархәар, аҩнынтәи ауаҩы даадәылҵит, магазинк дыҩналеит, дәқьанк дыҩналеит, мамзаргьы даҽаџьара дыҩналеит, атерминал ахьгылоу, убра алшара имоуп ахә ишәарц. Хымԥада, уи ус мариаӡамызт, аха хәыҷы-хәыҷла ҳалшарақәа хәыҷык еизганы иҳалшеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ауааԥсыра рхы иадырхәо атерминалқәа рҿы афымцамч аԥара ахшәааразы идыртәуп хаҭалатәи ахыԥхьаӡалара аномер, уи иануп аквитанциаҿы, иара убас аҩнаҭаҿы иҟоу афымцаԥхьаӡага арбагақәа. Ауаҩы днеиуеит атерминал ахь, ихатә номер нас уа ианиҵоит атерминал аҿы, Нас уи ашьҭахь апоказание счётчик ҳәа иҟоу, убри ижәдыруа, ижәзымдыруа. Ижәдыруазар, уигьы анышәҵоит, нас атерминал аинформациа шәанаҭоит, шаҟа аԥара аҭаху, убри ушәарц азыҳәан. Убри ашьҭахь иушәоит, аквитанциа уоуеит. Аԥара ахшәааратә система ҿыц ауааԥсыра рҿы макьана аларҵәара маиуц, аха иара ззеилҳаркааз иманшәаланы ирыԥхьаӡеит. Ҳаиеи, ана унықәгылан, џьара очередь угылан, аҵкьыс еилахо ауаҩы, днеины абанкоматқәа ыҟоуп, унеины аԥара ушәар, иаҳа уеиҿнакаауеит, иаҳа уи ауаа рзы иаҳа иманшәалоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Иманшәалоуп азыҳәан ауп ус изырхәыцыз. Атерминалқәа рҿы аԥара ашәара аиҳарак аларҵәара амоуп Гагреи Аҟәеи. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа ргәы иҭоуп егьырҭ араионқәа руааԥсырагьы аиԥш зеиԥшу алшара рзаԥҵара. Афымцамч ахархәаҩцәа еиуеиԥшым азҵаарақәа рызцәырҵуазар, ацхырааразы иасыр рылшоит атерминалқәа рҿы икыду аинформациатә ҩырақәа рҿы иану аҭел ала. Альбина Жьыԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҩышықәса рыҩныҵҟа рҵара шыхдыркәшаз азы аршаҳаҭгақәа рнапаҿы идыркын Аҟәатәи аиашахыҵратә уахәама аҵараиурҭа иалгаз 17-ҩык аҿар. Урҭ рахьтә хәҩык Урыстәыла рҵара иацырҵоит. Аҵаҩцәа дрыдныҳәало Аҟәатәи аиашахыҵратә уахәама аиҳабы иныпунҵақәа назыгӡо Аббас Арианаԥлиа иазгәеиҭеит арҭ аҿар ишрылшо аиаша аларҵәара, ауааԥсыра рҟынӡа Анцәа иажәа анагара. Адныҳәаларақәа зҳәоз рхыԥхьаӡараҿы иҟан аушьҭымҭацәа рҭаацәагьы. Урҭ иазгәарҭон гәахәарала ишрыдыркылаз рыхшара ари аҵараиурҭаҿы адыррақәа ахьроуз. Убри аан иазгәаҭатәуп ари аҵараиурҭа аԥшьгаҩцәа гәҭакыс ишрымоу арҵаратә процесс Урыстәылатәи ауахәама амаҵ азызуа ауаа радыԥхьалара. Аушьҭымҭацәа ракәзар, иҭабуп ҳәа рарҳәоит рырҵаҩцәа, иазгәарҭоит аҵара шықәсқәа ирылагӡаны ирбаз, ираҳаз раԥхьаҟа акыр ишрыхәо. Ари раԥхьаӡоуп аушьҭымҭацәа нас иалго адоуҳатә семинартә училище. Еиҿызкаазгьы Аԥлиа Виссарион, анс аԥсуа уахәама нас абри аиҳабы абра иҟоу, ректорс иҳамаз Аб Киут. Даараӡа аус ду ҳадырулеит, аџьабаагьы ҳадырбоит абацәа зегьы. Егьырҭ еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтә иаауан, лекциақәа иаҳзаԥхьон, аҵара ҳдырҵон, аха ҳара ҳтәқәа рыдагьы иҟан Урыстәылантәи ианаауаз, абра асасра ианаауаз, аха инеилыркаа абас аҵараиурҭа аадыртит ҳәа, 17-ҩык астудентцәа тәоуп, нас даргьы уамашәа ирбон, даараӡа ргәы иахәон, ирҭахын абри даргьы рыхшыҩ ирымаз аҵара ҳарҭгьы иҳадырҵарц, нас ҳара ҳхаҿгьы ҳгәаҿгьы иаанхарц. Уажәшьҭа дара рдырра иацырҵеит, егьи иззымдыруагьы идырдырратәы абас иахьа аҵара рҵеит. Аҵара ирҵаз ҩышықәса ари, убра саргьы издыруаз ала исырҵон аԥшьаҩцәа Аԥсынтәыла ауахәамаҟны иҟоу рыбзоурала ари иахьа ишьақәыргыланы иҟаҳҵаз ари ауаа изаҳауа, избо, ирацәажәо даараӡа игәырӷьоит. Избан акәзар, ари дара ирҳәо ҵакыс иамоу аҵакы, ажәа аҵакы узеиҭамҳәар, аҵакы амч амаӡам. Абри ажәа аҵакы, Анцәа иажәа аҵакы аиҭаҳәашьа ҳақәшәо Анцәа иааиҵаз абри ауп ҵакыс иамоу. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, уаҵәы амра шәҽацәышәыхьча. Избанзар, ишоурахоит, ҽынла аҳауа ԥхара ҳаракхоит 33 градус рҟынӡа. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит аладантәи иаауа аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Секундк ала аԥша аласра изадахоит 5-7 метр. Аҳаир қәыӷәӷәара лаҟәуп, аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90 процент ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 15, ҽынла 26 градус рҟынӡа ишоурахоит, Ԥсҳәы уахынла 15, ҽынла 25 градус рҟынӡа инаӡоит аҳауатә лашәақәа рыда. Лаҭа уахынла 16, ҽынла 26 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 21, ҽынла 31 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом. Тҟәарчал иахьаҵанакуа уахынла 17, ҽынла 27 градус рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра уахынла 20, ҽынла 31 градус, Гәылрыԥшь уахынла 21, ҽынла 32 градус рҟынӡа ишоурахоит, ақәа леиӡом. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 21, ҽынла 31 градус, Пицунда уахынла 20, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит, Гәдоуҭа уахынла 21, ҽынла 32 градус рҟынӡа инаӡоит. Афон Ҿыц уахынла 22, ҽынла 33 градус рҟынӡа ишоурахоит аҳауатә лашәақәа рыда. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 21, ҽынла 32 градус, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара мчыдоуп, 25 сантиметр рҟынӡа инаӡоит. Ишәгәаласыршәарц сҭахуп, сентиабр 23 рзы ҽынлеи уахынлеи амш еиҟарахоит. Абри ауп иахьазы, шәманшәалаз, згәабзиара уашәшәыроу шәхы шәацклаԥшла. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз! Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.